Otra guaguita ganada con el broker Matus. Adivina a dónde va. Este es un rebuild que vamos a hacer que va para, sí, la República Dominicana. Amigo, mira esta guaguita. Matus también te puede ayudar a comprar vehículos para hacerle el rebuild. Si tienes interés, deja un mensaje acá y te vamos a apoyar. Saludos.